kusherehekea siku ya leo. Mheshimiwa ametukumbuka katika Chirichiro Sabrokese. na kimokora ateba bali abakoro ngake bagoteba ganyete turi gokora ki ona maswali ali mokoboria timonyaro jina maiso bamito na ino timokora tamagena none nyini etaraikara no motego legwe ino mokonyiruta ke koiruka igora muri komayase ko chigokora ki asego chikogwa tegwetia moroje yani moroje ka skuru chonsi pia save no word ino mutabwa ditangi chinde njiyo bona nasenge njiyo birero bino nasenge njiyo buye bwino na kiaro renga naki etangie ekonya abana nataka koirania abana kurumata ari baitwegete ibuyu chinsa che skuru mwalimu ngataka kobairani lakini nka understanding anaki obolemeru mboro igorende na kiki agariro mwesimi wararira yayiga bono nkorengi bana bono bali gotumoroje bono iga amaji nyasao koreta asoe tangie yeme arendwe ne tangiere ndu taribo ere buya gosere bobe asa marieta ngoro kwedina inje ngoro korwe kenyoreke omoske Steve inje bono inare gosaba kero gotenanie representative bao be ward yeiga aintu otochorero yo mobo gosena arorora nyorororo tutamayeti uyo gotwakirisha Chirichiro nere sublocation ekorua matoka mangi nemesie mengi eparani erega yachagete kare sana omwesimiwa otare gwancha otoroserie pare gati kusento nyore tiajigo na gochama nabato twakoganeti saidi mna rero gwachire Chirichiro ne sublocation ya magenderero very progressive biyamona sana sowoika biyamona soko tarantare tangi skuru ya itoga ganya sago sesenia ebinto gokora igo bito gogeti naande nabo turakorengereria round yende akio moisimi ngo gosabaiga abagatumba rororo batanya konyora kende gaki na barabo bainyorurende engaki yabo rende goika na barabo mbakanyora genge nabani nambarorora ababora ka omwisimewa nabarabo barigereri urende nabarabo bakonyu gaki Mheshimiwa ritanga ningo koira neri mbuya mono ni opportunity yenyene katika Chirichiro Sabrokese Ibeno ward mwarengereria kana igwete gavana koronchi aribo machoge gavana ito Simbarat karengereri nanto Chirichiro nenyore tangie kumbe nyasaye nabwo atemeroberi ubu ni mwanzo abantu baita bayibori ba Chirichiro ubu ni mwanzo bono kwakorira mangana ari problem konyere ya Chirichiro ya mache kwakorire nyombe iri na ni ya KISII ochiorigereri rimo gukurukuria binyongo onye choe gotoka ni aibu abana bari bagusanga echo na abantu abanene I no understand it echo abana bagochikwaga cheru ne erienke eyabo bagochiboka amangana ina mayari epare ebuna bakoyekwana MCA baruro babere bakonya koriere pare ondocho ba promise up to date nchenara kogote mweshimiwa gokonyara adimini bagoteba ne pare yegente tari koroseri gwese genchonde system ngekori chibesa chinyinge muntu takonyora gentara arusi yarie lakini tware gosaba mweshimiwa remereria epare yo toroseri etaboka ari Ibeno abayibori mogoteba mbiya mono ngwa kwane tamangana umuriro naroche gokunya kubwatia mwete nkubwateti kurumaya rioka riribuna kware gwetana na Ibeno no ngebisete mari mbuya mona asege nchobwe ogenda to go for up abantu baito magweta na bara banyoro umuriro asama na itoya maya kokorora mushimiwa mbuya mono egasio gokora nengia ntuma ega ya otore toko gosabira obogimo buya ogenda gotobwatesi otangane buna gwatebete Ibeno ward etangane. May God bless you. You want your school to shine.
you must also shine in terms of the performance. Let us agree on that. Don't expect iga bantu abange. Umwana moja yanyola max 400. Iga. Nyola ngange turi gukora musimu uyu. Umwana moja yanyola max 400. Oso mwana bo mini ya 3 something. Ngikira bebe go mushimi wo walimu. Iga kiro muntu agotaka gulibaga. Lakini for now egento nkweni college abayiboli. A performance is not about teachers. It starts you as a parent. No eto mwana a good environment. Talibo. Abayiboli bande kwa to mu mwana school. Mugorere getawo. Egetawo na kikingenjo. Teyo mwalimu nagoro to mwana egetawo. Omwana akora assignment. Omwana ochanka. Mwana tabuati karamu. Expected. Rather the performance starts from the parents. Teto tu ale goodwill asaba na we tuna koreki. Ali tora abakonya. Ase abalimu ba ECD. I hope bana headmaster mbali president all that time was inkolanya tole complaints others mbali koenda school. Yani unaobago cha late abandi baru mapema. And if there is that kind of a problem, report to us. You know, in no go deliver service. Nyorai kero deliver the service, you will get your self-satisfaction. So if there is that complaint, you raise it to us. Now we would have Babuata Bana ECD gali. In fact, the Agotigero Musigo yes school. There's other things also you can contribute. Ideas. Mutu wale gudu wiyengia. Ta lazima bantu baru America baja ko mekeli baja ko ba kama mafuta. Taliba. Ko ikainuwe kama nyine mokoleki muya kama mafuta. Era tu abaleta iretangi. Eskuru nere yemo egero gukango umuga. Umwishimiwe baye tujitangi they were almost 50,000 liters. Muna because abantu bange bakanga ko kwanjira babucha amache mundaga boka mambinomora akabutura buturetangi wana wana bakaite machi naro bana bakanya amache ikiregeti. My major concern as a umwalimu chivu nate baiga umwatali Chirichiro yoka yatagete tangi otegane liyo mwishimiwa gocho tena irene ngobogeka miami twabeke birori by'ekibao twateba Chirichiro mwairwe weka nje ntume aba bisabane ba mache naye ne committee karanza in school mutu hakikisha security yatangiye eyo era weka twagire omate tangiye weka munya gachire igoro ndalibo te akumu gasomona mne kwa akumu gasomona tapasuka wakati wa kiangazi. Nande weka munyerezi ni level that monda ataiko karaki ataiko nyecheki. Na inua Bible bose tamini mwaletero. Omonto goja konyecheki nimoro chega. Lakini yatomo sabere akoreki a change. Titindi go chorera kenyoro bantu bakondetera mangana ne kenyoro ke guikaransa gente binga oyo noyo tigocha kwa niapa yekenyoro. Kiagera nale gochaka gochora bali buka bambwate seti ndetane engecho bonte gete bonsi uyu mbwate seti tokole gasiamo igo na inu youth ebekamo ndangeli ntegantira ba youth ku Chirichiro ntutaite gukora gento gete inakito kubwatirana onye nabangina boigo ebyombe biri byababuraka ningendete go process sagero limate narali gete binde gocha torolenga nakimogo konyeka amangana yepale iyo ya Chirichiro kurubonso gocha iga ina kolete na etete iga tukanyirata abanjinimba etete nande bakanyirata epale italinga chindoto nkorosi weri koliande nchera yokobwaterana torolenga inaki ebinto bikogenda mutu gento karakinda abatebie tingo kora miaka 5 muchaka otenga abatari roli ndiyo igo ninge amineti asogo kolegas
mbia mono nagenda China kwa niaba ya ino ninu mwanchora ikagera gavana Simbarati agatoira China. Ipare eri agetiongo na promiseti au mwachiro nkorosi gwere negendete korosiwa. Ipara ya maranga negendete korosiwa. Ipara yo mosocho negendete korosiwa. Obisiende nere kwa gachwali nyantrogo. As far as tangi gocha tangi tari para ekine ko tenga ki ebintu njira bire nande rero ntare disa na libwanga gete chikura enje na chirinda la ba kire yemo ye tangi. Oikatu waterane. Mwabori rigore chitrisa ninga meno mushimi wa chanda torole na ki eskurete ko gendere kyara nkubwaterana tole nande goika tokole gasiamo n'abagambi bali bacholire. Ibeno ko banambe yemo uikato chinchi kirigendo. Omwadimini nateba nga uso mwalimu bwe nasali gagocha ngogenda insechitaraika. Paro once niche assistant admin staff yonse yakore Ibeno board. Niche ndigiri toko toikaranse kiro muntu ulipoti gasi akole gasi iketingo taka Ibeno tangane na bande bakale nyumba igo kwene inkoro belitole torole nga naki abantu bae ne Ibeno bakoba na mbeyemo na ande tinko bakora Ibeno na mbeyemo nchibweka wikatubwaterane twins e county anyi Simbarati tote tangi tebwati riches chigo kuira amacha setangi nandi ni maeta balimu babarangeria egera babate tangi achire changa amacha chabe guche tangi lakini asenene litukuli halero kugambani ne principle riches na botoko tenenera to chanda banyina asenene chairman kwa mantarige pramba erole ni chibe sairenga etangi egerebekwe nono mwebi gocha koibanyora nenditere amache na alimi. Igo iyo wiki yetara era nonya abana bakaleka bagocha banyore amache naro. Etangiye yiga mumanyite gerwete ase account kire wodi nyanyorete nande mwachire baronko ndane kono kisimba ekiripunga na bange mwacha mote nando jotomente kendo maite nasoka kuikie tangi na hanya wanta bange bakanyite tangi yoka torole nande kende moyo muya binte biga blanko batebia tali masabo kwanda kwasaba ngo manta tanya sa konya titire tangi o tango manta tanya sa konya chinguru chikonge ngo kwana baigwe sauti ere goro batole ndere tangi na Ibeno wike chenchi nandi wikebe na mbeyemo na gamba no mushimi wa chanda mangana yestima nkora terenga ingige konyalikana lakini kelikero kikere pipeline bono iga mwako yo tariko era epalero nkoro sigwerero bona epara charokia tikatochinga ebinte ibinde biro bingaki na kibiko genda ale pale kera korosigwa abantu baito bakagete contract egocha ngomo chango ulibwate mbo ya Rusia monto ali bumbiri umochango umule ruboye obwente korosi para ebintu bie para bie gwa maskani epale rosikwe nande njitinu chikote contract nganga kende ni numo komo vera jiswa baisanga ga kwa rosi ribobe ji contract mate na nyora chirichinga ini ige gukorangeri ngo mugambi guchinde ko chake para gari yawe ne bwata maguta na mutenga egeichire no ekara achire bweka nyole bana inchi tari wichikonyora sawa kwa ali yaki egere gwasinywa korosie para inche nabaire libaga onye kende kere bobe kura mono oyegose arosie gintu bina kere buya nakitogo teba twensi tomo imokeri bono mugambi oito ama wako igatomote binga santi aiche naende limo kabere gatatu